Madyambu lamanene hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Mina mfundhisi Mashava MH, Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa kwala mi nga kona. Hi ya twa rito ra Xikwembu ra matimba eka Vaavanyisi chapter number 15 eka verse 18 ku fika eka verse number 19. Rito ra Xikwembu eka buku leyi ri hlayeka hi ndlela leyi, ri ri Samsoni a twa torha swinene Kutani a huwelela eka hosi Xikwembu a ku, Hi wena u tiseke ku hlula lokukulu loku hi voko ra mina nandza wa wena. Kutani xana ndzi nga dlawa hi torha, ndzi wela emavokweni ya vahedeni xana? Kutani hosi Xikwembu xi pandza ribye leri fanaka ni ra ku sila leri nga eLehi, ri pfelela mati, Kuteloko Samsoni a nwile, moya wa yena wu rhelela, a kuma matimba lamantshwa. Xihlovo xa kona xi thyiwa vito ra Eni-Hakori, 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 hileswaku Xihlovo xa Muhuweleri, ni namuntlha xa ha ri kona eLehi. A hi khongeleni. Xikwembu lexi hanyaka ha khongela hi vito ra matimba ra Yesu Kreste hi endle hi tintswalo loko ha ha ya ku tweni ka rito ra wena eka healing and deliverance eka siku ra namuntlha ha tshunxiwa emiehleketweni ha tshunxiwa emimoyeni ha tshunxiwa emimirini ya hina hi matimba ya mali wo kwetsima ha ku khensa hosi a wu se tshama u hi khomisa tingana hosi vulavula eka siku leri ra namuntlha ingaku a wu se tshama u vulavula famba u ya vulavula ingaku a wu nga ha vulavuli hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta amen vamakwerhu ni lava ku ya dyondzisa eka madyambu lawa mi ri na mfundhisi Mashava MH ehansi ka nhlokomhaka leyi nge xihlovo xa muhuweleri Xihlovo xa muhuweleri. Laha hi hlayeke kona vamakwerhu wa mina ni nge se nghenelela ngopfu a ku ri loko Samsoni a hlasela Vafilista loko a lwa na vona Xikwembu xi n'wi nyika matimba a va hlasela hi rihlaya ra mbhongolo ku fe Vafilista lavo tala a ri karhi a tirhisa rihlaya ra mbhongolo mara ekulweni ka yena a khomiwa hi torha mara a nga yimi ku lwa nyimpi a lwa nyimpi a ri na torha ma swi vona munhu a omeriwile a ka twa torha mi swi twa ku ku laveka mati mara la mi nga kona a ku na mati loko mi langusa mi kuma ku nyimpi ya ha ya mahlweni mara a mi lavanyana swimatana na valwi va swibakela va pfa va ya breakini va kumanyana swimatana mara loko a langutisini Samson a kuma ku nkarhi wa ku nwa mati a wu kona hambi a wo va kona na wo mati a ma kona ku omini laha ku lweriwaka kona a ku na mati rito ra xikwembu ri ri jehovha a n'wi nyika matimba ya ku yayarhela vafilista a va yayarhela ku kondza a va hlula mara mo ni ku eka n'wina endzhaku ka loko a hlurile a sala na xiyimo xa ku twa torha eka torha leri Kutani Samsoni a huwelela eka hosi Xikwembu. Vamakwerhu wa mina hi hlangana na, na torha ro hambanahambana. Mara la yi ri a huwelela eka hosi Xikwembu a ku hi wena u tiseke ku hlula lokukulukumba loku hi voko ra mina nandza wa wena. A ku nga ri matimba ya mina ya ku hlula mara swi tisiwe hi wena i matimba lawa ma sukaka eka wena u tirhisa mina se we hosi Xikwembu xana u nga ndzi tshika ndzi dlayiwa hi torha na ndzi wela emavokweni ya vahedeni xana ni dlayiwa hi torha ni wela mavokweni ya vahedeni va ni tsandzekile loko ni ku ni lwa na vona hikuva u ni nyiki matimba. Xana u ngo ni tshika ni fa hi torha, ni wela emavokweni ya vahedeni xana? Ni hlule nyimpi, u ni kotisini, mara ku na torha. Se u to pfumela xana torha leri ri ni dlaya na? A huwelela eka hosi Xikwembu. Rito ra Xikwembu ri ri, Kutani Jehovha a pandza ribye leri fanaka ni ra ku sila kwele a lehi ri pfelela mati. Endzhaku ka loko Samsoni a huwelerile eka hosi Xikwembu, Xikwembu xi pandza ribye leri fanaka na ribye ra ku sila ri pfelela mati. Loko se Samsoni a nwile mati lawa, yi ri moya wa yena wu rhelela, a kuma matimba lamantshwa. Xihlovo lexi ni namuntlha xa ha ri kona. Ho raba bo xikarandarababa. Xihlovo lexi xi thyiwa Eni-Hakori, hileswaku xihlovo xa muhuweleri, ni namuntlha xa ha ri kona. Makwerhu wa mina, mhaka leyi ni yi tisaka eka madyambu ya siku ra namuntlha i ku u nga karhali ku huwelela hi xikhongelo emahlweni ka Xikwembu. U nga karhali ku huwelela Jehovha. Ku pfuniwa ka wena ku ta ta ku huma eka Xikwembu. Muyimbeleri wa tipisalema a ku, Ndzi tlakusela mahlo ya mina etitshaveni. Xana ku pfuneka ka mina ku ta huma kwihi? A ku, Ku pfuneka ka mina ku ta huma eka Yehovha, loyi a endleke tilo na misava. Eka buku ya Yeremiya, rito ra Xikwembu ri ku, Huwelelani eka mina, kutani ta mi komba leswikulu leswi fihliweke, leswi na ku swi tiva mi nga swi tiviki. Samsoni a hlule nyimpi, mara eka ku hlula ka yena hi rihlaya ra mbhongolo, a ku ri na weak point. Weak point ya kona a yi tisiwa hi torha. A ri na torha lerikulukumba leri a ri lava na ku n'wi wisela ehansi. Mara loko a huwelela, Xikwembu xi pandza ribye ri humesa mati. A nwa a kolwa, a rhulisa moya, kutani moya wa yena wu rhelela, a kuma matimba lamantshwa. Makwerhu wa mina, moya wa wena wu ta rhelela, moya wa wena wu ta tshamiseka, u ta tlhela u kuma matimba lamantshwa evuton'wini bya wena ntsena loko u huwelela eka Xikwembu. U nga karhali ku huwelela Jehovha, u nga karhali ku tshemba Xikwembu, u nga karhali ku hlaya rito ra xona, u nga karhali ku tshemba rito ra xona. I Jehovha wa ku pandza ribye ri humesa mati. Ni ri Xikwembu a xi endli ndlela, ribye ri pandziwa kwala ku nga vonakiki mati, kwala ku nga vonakiki xihlovo. Jehovha a mi endleli xihlovo xa ku horisiwa. Jehovha a mi endleli xihlovo xa ku humelela. Jehovha a mi endleli xihlovo xa ku kurisa vana va n'wina. Yehovha a mi endleli xihlovo lexi nga ta endla ku ndyangu wa n'wina wu hanya. Jehovha a mi endleli xihlovo lexi nga ta endla ku swi famba kahle entirhweni. Yehovha a mi endleli xihlovo lexi nga ta endla ku moya wa n'wina wu rhelela. Yehovha a mi endleli xihlovo lexi nga ta chavelela vutomi bya n'wina. Yehovha a mi endleli xihlovo lexi nga ta endla ku mi kuma matimba lamantshwa. Yi ri ni namuntlha xihlovo lexi xa ha ri kona, laha Jehovha a nga kota ku pandza ribye ri humesa mati. Makwerhu wa mina, Xikwembu xi ta pandza ribye leri u ri vonaka ingaku ri nge pandzeki, u nga ehleketangi nchumu, ku ri hava nchumu, Xikwembu xi ta humesa nchumu. A ku nga ri na nambu wa mati, a ku nga ri na damu, a ku nga ri na thangi ra jojo, a ku nga ri na xihlovo, mara loko Samsoni a huwelela a ku, U ni nyike matimba ya ku hlula valala, xana u ngo ni tshika ni fa hi torha, ni wela emavokweni ya valala xana? Xikwembu xi n'wi twa. Ni hi vito ra matimba ra Yesu, a mi nga weli emavokweni ya valala n'wina, a mi nga weli emavokweni ya valala, va nge mi hleki, Xikwembu xi langutisile. Hinkwavo lava nga pfumela eka vito ra Yesu va nga ka va nga khomiwi hi tingana. Hosi a yi mi nyiki matimba ku pandziwa ribye ri humesa ku horisiwa hi matimba ya malokwetsima. Laha na fambe madokodela va ku xiyimo lexi a xi tshunguleki mina swilondza swa le ndzeni a swi tshunguleki hi ri Jehovha a hi pandzeli ribye ri hi humesela mati ya ku horisiwa kwala a va ku nenge lowu nga he endli Yehovha a hi pandzeri ribye ri hi humesela xihlovo xa ku nenge wolowo wu tshamiseka hi matimba ya malokwetsima Xana kereke yi kona exikarhi ka hina na? Mi nga va mi ri kona vazalwana, mi ngo amen kwala mi nga kona loko mi ri karhi mi twa rito leri ra matimba swinene ni ri ku pandziwa maribye ma mi humesela swa kahle kwala a ku nga tikombi sayini ya leswinene ni ri Jehovha a mi pfuni ku pandziwa ribye Mm. Xihlovo xa muhuweleri. Loko na ha heta makwerhu wa mina, ni ri ku na xihlovo xa muhuweleri. Ku na lava nga ta endleriwa swihlovo leswinene hikuva va huwelerile eka Xikwembu. Nkarhi lowu hi nge le ka wona wu lava xihlovo xa vahuweleri. Nkarhi lowu hi hanyaka eka wona wu lava xihlovo xa vahuweleri. Mindyangu ya hina yi lava xihlovo xa vahuweleri. Tikereke ta hina ti lava xihlovo xa vahuweleri. Rixaka ra ka n'wina ri dinga xihlovo xa vahuweleri. Vana va wena va dinga xihlovo xa vahuweleri. Vatukulu va wena va dinga xihlovo xa vahuweleri. Tiko ra hina ri dinga xihlovo xa vahuweleri. I vamani lava nga ta kota ku huwelela handle ka mina na n'wina? Xihlovo xa muhuweleri. O ni ri eka wena makwerhu, swikhongelo leswi u nga swi endla lembe leri hinkwaro, Jehovha a ku hlamuli swi tikomba ku ku na xihlovo xa muhuweleri. Loko mi vona swi mi sasekela, swi tiveni ku lexi i xihlovo xa muhuweleri. Yi ri xihlovo lexi sungula ku pfelela mati xi pandziwe eribyeni ra ku fana na ribye ra ku sila, mati ma huma, i xihlovo xa muhuweleri. Ni ri hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa. Tivani mhaka leyiwani, leswi kumiwaka hi xikhongelo swi hlayisiwa hi xikhongelo, leswi kumiwaka hi rito ra Xikwembu swi hlayisiwa hi rito ra Xikwembu. Ribye, xiri leri nga pandziwa ri hundzuka xihlovo xa muhuweleri. Ni ri eka n'wina, xihlovo xa muhuweleri, muhuweleri wa kona ku nga n'wina, a xi mi nyiki ku rhula emiehleketweni, a xi mi nyiki ku rhula emoyeni, a xi mi nyiki ku rhula emirini wa n'wina, a xi mi nyiki ku rhula embilwini ya n'wina. Ni ri xihlovo lexi a xi mi nyiki matimba manyuwani, kumani matimba lamantshwa. Lava tshembaka Yehovha va engeteleriwa matimba lamantshwa, va tsutsuma va nga karhali, va haha ku kotisa magama, va famba va nga titivali, va tsutsuma va nga titivali. Ni ri hosi a yi mi nyiki matimba lamantshwa, new power, new strength. Xikwembu a xi mi nyiki matimba lamantshwa. Ku na xihlovo xa muhuweleri. Swin'wana swihlovo a swi nga humeleli vuton'wini bya hina loko hi nga huwelelangi. Hi huwelela hi xikhongelo eka Xikwembu xa hina, muendli wa tilo ni misava, xihlovo xa muhuweleri. Kereke ya Hosi, a hi huweleleni eka Xikwembu, ku na xihlovo xa muhuweleri. Kun'wanyana hi ri karhi hi endlisiwa leswi hi nga swi laviki, mi swi twa ku leswi a ni swi lavi mara ni boheka ku endla. Ho, ku na xihlovo xa muhuweleri. Hi xo xi nga ta hi pfuna eka xiyimo lexi hi nga langusana na xona. Ku na xihlovo xa muhuweleri, Xikwembu xi pandza ribye. U hlurile nyimpi Samsoni, mara endzhaku ka ku hlula A kuma ku ku na probleme ya torha naswona a ku na mati la a nga kona. A huwelela eka Xikwembu a ku, U ngo ni tshika ni fa hi torha, ni wela emavokweni ya mahedeni xana? Ni wela emavokweni ya vanhu lava nga tiviki wena Jehovha. Xikwembu xi twa ku huwelela ka yena, xi pandza ribye ri humesa mati, ku vheta ku endla xihlovo. Yi ri na namuntlha xihlovo lexi xa ha ri kona. Kereke ya Hosi, ni khongela ku evuton'wini bya n'wina ku va na xihlovo lexi nga ta pfelela leswinene ku ya ku yile hi matimba ya malokwetsima. Ku huwelela ka n'wina nkarhi lowo leha a ku mi pfuleli xihlovo lexi nga ta mi tsakisa evuton'wini bya n'wina, xihlovo xa muhuweleri. Katekani hi vito ra Yesu, ra Yesu Kreste wa Nazareta, vito ra matimba leri nga tsandzeki hi nchumu. Lava ku khongela na n'wina kwalano mi nga kona. Xikwembu lexi hanyaka na khongela hi vito ra Yesu. Hi leyi kereke ya wena ya ku tshemba, Hosi ya matimba. Van'wani a va ri na titorha ta ku hambanahambana. Wun'wani i torha ra ku pfumala ntirho, wun'wani torha ra ku pfumala ndyangu, wun'wani torha ra ku pfumala mali, wun'wani torha ra ku va a nga kumi rirhandzu erixakeni, wun'wani torha ra ku pfumala muti, ho torha ra ku tsandzeka ku pasa. Ho Xikwembu xa matimba hinkwawo, ni ri eka wena wa nga timula torha rin'wana na rin'wana leri a ri ri kona ehenhla ka muzalwana un'wana na un'wana, Mukreste un'wana na un'wana loyi a nga twa rito leri ra matimba. Na khongela hi vito ra Yesu, susa torha leri nga n'wi karhata malembe lamo tala. Xikwembu xa matimba hinkwawo, U hi dyondzisile eritweni ra wena leswaku wena Yesu hi wena xihlovo xa vutomi. Loko hi nwa mati eka wena hi nga ka hi nga ha twi torha na siku na rin'we. Ho hi wena ribye Yesu, hi wena ribye ra malembe, ribye ra ku hi humesela mati, ribye ra ku hi humesela leswinene. Ho Yesu Kreste na khongela, horisa lava vabyaka, va pfuni, va kotisi, va boxeketisi hi matimba ya moya lowo kwetsima. Hi wena ribye leri nga tsandziwiki hi nchumu, ribye ra ku hi humesela mati. Ho torha ri suka. Ho Xikwembu xa matimba hinkwawo, wena u nga humesa mati eribyeni, Vaisrayele va nwa, na swifuwo swi nwa. Ho wa swi kota, a wu tsandzeki. Swa kahle swa endleka. Sirhelela kereke ya wena, sirhelela vana va wena, va hlayisi u va pfuna, u va horisa, u va nyika matimba lamantshwa. Na khongela sweswi va hlayise emakaya ya vona, lomu va tirhelaka kona, emagondzweni loko va ri ku dirayivheni, vana na vona namuntlha ni mundzuku ni hilaha ku nga heriki, na ku tshemba Xikwembu xa le tilweni. Hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Katekani hi vito ra Yesu Kreste. Tivani leswaku ku na xihlovo xa muhuweleri. In Jesus name. Amen.